Jiten Kumar Tripura sane riyangno ani bihi kubun chelabai manjago hunui bidu khaimani pore botabuk nije nije bo expose wngwi thangka hingke oro sabo chalak sabo kubui. Jiten Kumar Tripura bahai expose wngkha hadike salani monti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paya sak. Norok jotono nukbai khena Jiten Kumar Tripura kaisa video viral khairwmani. Sane riyangno bini bihi kubun chelabai manjago hinui. O video bui nungmani pore sane riyangno bui kwbangma borokno hamya hinui tongkha. Tabuk khungkhai Jiten Kumar Tripura ni kaisa photo mangpili kaisa phaimani pore amono nugui bui hinui tongkha oro sabo kubui sabo tatal. Tai bo bini bihi khwnui samani sani riyang media ni bwskango phai sabaikha bo Jiten Kumar Tripura bai kaijakjakya thikno borok kunui kaisa relation no kwrwngjak hinui sakha. Tei bo tebo sai khwnarwkha bo bai bini mwnai khoroknwi no adi no Jiten Kumar Tripura amswkha bukha je pun tok mal mata no buma swkai lathi rwkha totora sebo hinui sakha. Tai je chwla khoroknwi bai bo viral wngmani video a chwla khoroknwi hinkhe bini dolse hinui bo sakha. Bo tebo sakha Jiten Kumar Tripura ni logi je bwrui photo mangpili kaisa phaimani amo bo rang bai paiui tongmani bwrui rok se hinui bo sakha. Yang tei kaisa phaiching hinkhe Jiten Kumar Tripura sani riyangno bini bihi bini rang chajak tai sani riyangni bini mwnai no hinkhe 4000 rang nagui tomung hamya tongnai bwrui hinui bodol khlai tongkha. Hinkhe tabuk norok no buji naisidi bongni tomung chamung no naiui oro sabo kubui sabo tatal. O kok sawunya ang ani video no ma pari sinai nog ani video no chajakhe like subscribe share khainai tapukdi tebo kwtal kwtal video nainani bagui.